Nws me txoj nyiaj txoj kub, txoj neeb txoj yaig, ces nquag vaj neeb teb lauj, coob vaj neeb laus txhawm lawm. Zaj deb khov kho tsis laij tsis laus lawm. Nkauj no nws mus tawm saum neej lawm. Mus kho nws me ntxeem tab ntxeem tuag, mus kho lub sab thiaj kho tsis npua tuaj caum tsis npua lawm. Npaj li ntawm paj tim neeb paj tais, plaub tug tus plaub tus yaig lauj, muaj ntaub muaj ntawv lawm tiag. Ua tag no ces twb yuav nqis yom. Tsis yog ntag. Ua plab twb tsis loj kawg. Peb rau mov tiam tus niam neeb na. Rau mov no ces yuav tiam tus niam neeb na. Koj seem coj nyab qhua tus me ab ntawd tawm. No yog tiam niam neeb lawm na. Ua neeb nqis ces los tiam tus niam neeb na zaum no. Tsis tau pom dua li thiab na. Zaum no yog thawj thawj zaug xwb os. Lawv pheej tias tsa thaj tsa thaj no ces tsis tau pom dua li lawm zaum no. Es pom lawv tsa thaj tshiab na, ces lawv tiam tus niam neeb no, lawv hais tias tiam niam neeb, tiam niam neeb no lawv tiam li no na yom. Tsis tau pom dua li thiab, zaum no yog thawj thawj zaug xwb. Es lam muab yees rau peb sawv daws tau saib. Tus niam neeb yog tus nam khaub ncaws Hmoob tom no. Tuaj tsa txiv ntxawm lub thaj ces tam sim no ces yog los tiam tus niam neeb ces yuav muab nyiaj rau tus niam neeb. Yog li no, kom koj tus nyab los tub hlwb tuaj tsa Ua tsaug na, cov nyab cov kwv los cov xib hwb, cov los yog cov tshawb tuaj no tuaj tub tuaj tso, tub thiab tso lub tso yam, tso lub tso yam, cov pem tsev tseem coj lub los txog, los cov yus muag ua tsaug xwb los txhob xav txog twg nawb mog. Kuv muab yws yees li no rau peb sawv daws tau saib xwb na.